Arda Production. Rapy gasty valy efa nenay hadiady zany fa nataonay baibay tandineso tsara hoanareo zay tsy mahay wala koa nyany eto izy koa fa avy koa zay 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 zay tsy tindrana fa tompony boko tsy mangatakatony aminay matsiro foana ty tsy mety ilany tsatony zay tsy miala rapy tinenay fa nazo fafy io karaha solda mahita bosy manala satro zay kadinako azafady kaiky zao tsy niara aba iradiako eto sanatria tsy tabataba indray mesazy afa fa anao kazagaga rapy scientifika tsy natao an'olo draba spesialy dedikasy hoanareo zay tsy tia vo marary aza menatra lefaso mamalia atsika tsy mitovy tsy sahala sanatria fa ko anoko zao bon magnatona via rapy gasty valy efa nenay hadiady zany fa nataonay baibay tandineso tsara hoanareo zay tsy mahay wala koa nyany eto izy koa fa avy koa zay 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 havsa zetsy jam kisakisa jalousie tsisy koa marary koa de merda manaratsy mivovoa tifo jamba tsy mavoa mitadiava hafa koa anao avara-dafaloa sikivy zay tsy reraka natambo mijaly toujours mity vazana tsy mety falifaly lefo kara ty ndro tadiavinera valy tsy anampina tsy analana kara zondro normaly zay tsy kara sasany mitavanjaray mandreny tsisy zaka hay ditraditra mirenireny ty tadidio tsara taovanaty menimeny un jour viendra anao io mbola neny rapy gasty valy efa nenay hadiady zany fa nataonay baibay tandineso tsara hoanareo zay tsy mahay wala koa nyany eto izy koa fa avy koa zay izy koa fa avy koa zay izy koa fa avy koa zay izy koa fa avy koa zay